Anne, kui kaua kulub teil aega oma kuulsa soengu tegemiseks? No mitte väga palju. Mina olen harjunud käima Maximas ja olen harjunud Maxima odavate hindadega. Ja kui ma mõtlen, kui palju kallimad on kaubad teistes poodides, ainuüksi selle mõtte peale tõusevad mul juba juuksed peas püsti. Maxima, see mis vaja, ka kõige nõudlikumale kliendile.